Siap. Lem, lem. Né bener ngaplek tiang, Mas. Yuk. Ya, Du. Yukti mabener kari maurip sirang Begawan Waraha. Sayuakti, Du. Siap. Pujian beton, Du, itu. Ia lakon panyeroan, lakon no. Apa? Bukan sakit. Mrika pasti ketara. Inyak goreng, inyak. Begawan Waraha. Yukti mabener pradnyan karula kala yatukang kawisayan. Wéh, saja. Mider buana kesaktiané. Sida kita mawali maurip. Mara kawéntening yatuh, mara wéntening jeladi kanan lén. Yén amonto suba celempungan di tengah pasih ngidang. Sida kita kaping loro, nanging natan sida kita kaping trini. Nah, ping pina nyi kidang idup, sakéwala jani ping telu sing nyidang. Sedot, tan payah, begitu bagi mapan agung yatukang dosanta, dudu tosin pinandita luwih, begitu. Iya, yén kéné palilaksanaan jani sing ja madan sulinggih né utama. Dija maan ajah-ajah, lontar cén ané ngorang, sastra cén ané nujuk kéné. Mirib sing pelih ban niwak ané madan aji sastra, wéh. Aget besik ada pinandita kéné, yén ada mirib nyang molas, benyah mirib gubi. Yén molas ada kekéné. Lah bangké gebur. Kudu-kudu makejang ajak mabudgala kéwala ngambekang sesananing pinandita tan mawuluh. Makejang saget. Ajak liu sulinggih masal. Sumingkin makué kana pinandita, sayogiana sumingkin kerta gati di kanan. Yan kaliu ada pinandita, biasa ngelungang gumi. Yayan kaya kayang kita, dong-dong dudu angawé kerta gati di kanan, mawalik angawé rogya tu gati di kanan praja. Wéh, sing ja ngidang ngaé luung gumi malah mabanting ja ngaé wug di jagat. Tuweg. Én sing duweg sing anggona patih. Ayo, Abdi. Janapati, inggih, inggih, inggih. Yén liu nengkén besik ada pinandita, cara wi Begawan Waraha, wug gumi kéto. Yogya. Inget. Gegelaran di Begawan Waraha, kena ban patih. Apa yang di dalam tegap tu? Né pang sing kudu-kudu melih kanggen patih tekén pajalan I Begawan Barang. Apan anu ngaran ikanang sesana, ada sesana Begawan Barang sing awan malaksana duaning sesana, anggon dasar malaksana bedi Begawan Barang. Mapan nyiwi panugrahan Ida Hyang Birawi. Mula patut né mula gaé bén Begawan Barang. Lakar nyuciang sahananing bangké né ada dini, né ada di sawidangan Sédara Kaliasemé, mapan suba maan panugrahan nglarang né madan Buda Birawa nyuciang sahananing leteké né ada dini madan di jagat sawidangan Sédara Kaliasemé tawang. Kadén ngawag-ngawag ngamah bangké kadén. Sing anggon leluntuk. Bina rupa, bina basa, sesanan ia dadi patih, mula patut mabéla tekén. Pang nyidang I Begawan Barang nyepukang pamatut patih kalawaning pamatut I Begawan Barang. Yang ngeraos beneh, né cian ané beneh menurut ditu. Pang karuan pamatut kangin cepuk jadi ajak pamatut. Oh, lancing, dening basang-basang wayah. Basang-basang. Yén. Oh, Gawan Barang tuh gitu. Begawan Barang, wéh. Ayo, kayang kang sojar tuh. Saja sara munyin cainé. Mapan kita rinasa merasa pinaka tosing awatara. Dé merasa cara kudang kira dadi tosing awatara. Lah, kupinget apa gitu? Kéwala inget ada. Pinaka tosing awatara natan sida sampurna nyujur kasunyatan. Nah, ané madan awatara sing lakar ngidang sumya nyujur ané madan. Kuminget begitu, rilampah pun sira Sang Kresna, awatara Wisnu, tumedun tumurun jagat. Inget Ida Betara Wisnu. Sang Kresna pinaka awatara Wisnu mriki tedun ring jagat. Tumedun juga yata marawetaning Kurukshetra. Siap masih ring penyesalan. Pinaka kusir pun sira Sang Arjuna. Dadi kusir Sang Arjuna. Yukti bener, sira Sang Kresna. Saja mul pemati. Oh, nelasaken para papa Kresna amasmi para duratmaka ahangkara yata marawetaning Kurukshetra. Sayuwakti mrasidang punika marasa sami ané kabakta moksa napi duéné. Nanging riwus perang Baratayuda. Disampun usan perang Baratayuda. Sangkané merang rituas pun sira, ibun sira Sang Satus Kurawa. Nggih, ibun Sang. Matangian kapastu sira Sang Kresna. Pastu ya Sang Kresna. Sama juga angeton pralaya ikang rat sira Sang Kresna. Matangian sama juga rikalanya rauh dadi nikanang Satus Kurawa. Déwata awatara yata marawetaning buana. Nah, saja cara tutur cainé. Oh, sing awatara déwata mai di mercapada. Mangké kula sira rakyat Janapati, biprayana adiwakakan panyupak lawan kita, lamah Kresna mulih, jatuh kita marawetaning kaya. Ganti nyupat. Lakar ngaturang panyupatan, dia mau balik kamu. Iya. Iya. Alon-alon, Gusti. Alon-alon. Alon-alon. Ya, dulu mau pajak, kita pakai silah, orang. Adi ampun apa? Adi lagi ke depan tapi lagi. Tan puhung prawira kita jaga betul. Antak, antak, kena sira Prabu Barang.